รแกรม Ableton เองเนี่ยก็มีมานานพอสมควรแล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากนักนะครับอันนี้ก็เป็นการเปิดตัวครั้งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับก็เป็น Ableton Live 10ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากทั้งวิทยากรทั้ง2ท่านนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจในวันนี้มากครับขอบคุณครับโอเคต่อไปนะฮะก็นี่แหละครับเจอกับเซอร์ติฟิเคทของเราครับ I would like to invite Mr. Christian Schwan of C, right? Yes. Yeah, can you say something for us? I will. Let me just step over and get my notes so I know what I'm saying. First of all, thanks for having me. Yeah, great to see so many faces. T will translate some things I'm saying. So, yeah, first of all, welcome, and I'm so happy to see so many faces. ครับยินดีต้อนรับนะครับและขอบคุณที่มีเราอยู่ในนี้ So, my name is Christian Schwanz. I'm a certified Ableton certified trainer. People usually call me C. That's also my artist name. And I've been producing music for about 2 decades now. And recently I got signed to a label in Berlin called Monkey Town Records. ครับก็ผมคริสเตียนสวานนะครับก็หรือคนจะรู้จักเขาหรือเรียกเขาว่าซีนั่นเองนะครับก็อยู่ในอุตสาหกรรมก็ทำเพลงมาประมาณ2 ทศวรรษแล้วครับแล้วก็อยู่ในค่ายที่เบอร์ลินชื่อว่าโหมด Selector ครับค่ายเพลงจากเบอร์ลินนะครับผม About 2003 I actually started teaching live and I combined it usually with shows. So I would play at a festival and offered the festival to run a workshop. So this is how it slowly developed and finally in 2016 I became a certified trainer. ก็เริ่มกับอวตารมาแต่ปี 2003 นะครับก็มีการเล่นทัวร์ในเฟสติวัลต่างๆนานาด้วยนะครับแล้วก็ได้เซอร์ติฟิเคตตอนปี 2015 นะครับอวตารเซอร์ติฟิเคตนะครับรับรองจากอวตารเอง So what is Ableton? I'm sure you guys all know, but just to sum it up, Ableton makes push, live, and link. And thus, of course, is very unique hardware and software, and people like you make amazing things with these tools. ก็อาจจะรู้จัก Ableton กันบ้างนะครับก็ Ableton ผลิตคือตัว Ableton Push Ableton Link นะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลยนะครับ Ableton is actually made in Berlin, as you might know, and is still proudly owned by the founders of the company. ก็ Ableton ถือกำเนิดที่เบอร์ลินเยอรมนีนะครับเยอรมันนะครับก็ผู้ก่อตั้งกันยังอยู่ที่เยอรมันนะฮะ Most people in the company are actually creatives or musicians as well. And the founders created Live to actually overcome a problem and to be able to turn the computer into a real instrument. ก็พนักงานส่วนใหญ่ที่Ableton ที่เยอรมันก็ส่วนใหญ่ก็เป็นนักดนตรีนี่แหละครับแต่ก็เจอปัญหานี่ในการที่ทำยังไงให้การทำงานบนคอมพิวเตอร์ให้มันเหมือนอุปกรณ์เครื่องดนตรีจริงๆ So 2001 the live version 1 came out. And now we have 2018, and here we are with Live 10. So it's very exciting to share a few amazing features of this new update with you guys. ครับ Ableton เปิดตัวครั้งแรกตอนปี 2001 นะฮะก็ตอนนี้ปี 2018 แล้วมาจนมาถึง Ableton Live 10 นะครับก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับที่จะมาโชว์ให้ดูกันนะครับ So this is something which might surprise you, but actually making music is not easy, even though something like Ableton with its software and hardware makes it easier for you. But we do know that it's not an easy thing, and what really drives you is your flow and your passion, and that needs to be very much appreciated and taken care of, so to say. ครับก็การทำจริงมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายนะครับแต่ว่าการทำเกี่ยวกับ Ableton เนี่ยมันใส่เรื่องของความ passion เรื่องของความปรารถนาจะทำเพลงมันดีขึ้นมานะครับ Ableton ก็ตอบสนองในจุดนั้นนะครับ So this passion actually drives the company forward, and there's actually nothing more rewarding to see people stay in that flow state of mind and create beautiful things. ครับ Ableton คือเบสของเขาคือการขับเคลื่อนไปด้วย passion นะฮะที่จะทำให้งานดนตรีมันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ And a little side note, in 2017, Ableton opened office in Tokyo, which takes care of this huge, amazing region called Asia Pacific. It hired regional staff, and of course it wants to be a lot more present right here. That's why we're also here today. And it, of course, wants to also show you support with its certified trainer network. So that's why I am here as a certified trainer, and also my colleague Nap, who is from Thailand and is Thailand's
only certified trainer. ครับผมก็ปี ปี 2017 นะครับก็อัปเปอร์ตันได้เปิดออฟฟิศที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นแล้วนะครับซึ่งมันทำให้เกิดการดูแลผู้ใช้งานในเอเชียของเราได้อย่างดีเลยสามารถมีการเวิร์กช็อปแบบนี้แล้วก็การเปิด Certification Training หรือคนที่อยากมี Certificate แบบนี้นะครับก็สามารถไปสมัครสอบได้นะฮะก็ในประเทศไทยก็มีพี่นับนะครับเป็น Certificate ของเรานะครับ So now I just want to give you a little rundown how my workshop will be structured. Yeah. So the first phase, I call it the fast phase. I would like to actually get into a flow of creative, like in a flow state of mind, and really do something here on stage which I didn't prepare. So I want to create something on the spot here for about 20 or maybe maximum 30 minutes. After that, we will go into an in-depth, more focused explanation mode. So yeah, so please bear with me in the first 20 to 30 minutes. T will not really translate so much. I will also not talk too much and let the music talk. Yeah? ก็ครึ่งชั่วโมงแรกเดียวคริสเตียนจะโชว์ให้ดูการทำเขาเรียกว่า fast pace นะครับก็ไปอย่างเร็วๆเลยนะครับในการสร้าง track นะครับก็จะไม่พูดมากจะไม่แปลมากเหมือนกันมาให้ดนตรีมันสื่อสารกับเราเองดีกว่า So after my second phase, which is the in-depth look of what I actually created here on the spot, I will go into a track deconstruction. I recently had another release on Monkey Town Records, and I would like to show you that song and show you what actually happens in that song, show you a few more Live 10 features. But I will also not only focus on Live 10 features. There will be a lot of stuff which we of course already know from Live 9 and versions before that. ก็ในพาร์ท2จะเป็นเรื่องของลงลึกไปในเพลงของเขานะครับเขาจะโชว์เพลงที่เขาทำกับใน Monkey Town ที่ค่ายที่เยอรมันนะครับว่าเขาสร้างเพลงหรือว่าทำเพลงขึ้นมาได้ยังไงนะครับ Then we will also do another short summary, sort of Live 10 in a nutshell. And I'm also happy to share the stage today with Nap, who's going to introduce Wavetable, which is a new synthesizer within Live 10. So you don't only have to see my face, you will also hear the knowledge straight from Nap. ครับในพาร์ท3ก็จะพูดนิดหน่อยนะครับเป็นการ introduction แล้วจากนั้นจะมีพี่นับนะครับเข้ามาสาธิตหรือก็โชว์การใช้งานของ Wavetable ซึ่งเป็นซินตัวใหม่ของ Ableton Live 10 นะครับ All right. So thanks for translating, and I'm happy to start my little presentation right now. โอเคเริ่มกันเลยนะครับผม So in order to be more in a moment of where I am right now, I like to maybe sometimes start with field recordings. So let's see if this works. You can see the push controller here. For those who are new to it, it has 64 pads right here. The poties up here. And right now I'm playing an audio clip in this first channel here. And it's actually things I recorded at the Bangkok airport. Just a little layer for my inspiration. Then on the plane, I also worked a little bit with an app which I have on the iPad, which is called Trick Track. This app will run in sync using Link, which was introduced to live in 9.5, version 9.5. So my trick track runs straight into the sound card, and I have a channel right here where this audio signal comes in. Right next to it, in my next channel, I'm using some additional drums, which are mainly actually from a new Max for Live feature. So I'm going to just start playing along to it.
now I'm using a new feature. You might have noticed I didn't press record, and nothing is, you can't hear anything anyways yet, what I played. So I can use a feature which is called capture, which actually runs in the background and constantly monitors everything I do via MIDI. So I can press the record button and new. And as you can see right there, the visualization of the audio clip is also something new in Live 10. So in the first phase of my workshop, I will mainly only look at push. Later we will look at the computer itself. So now it just recorded this, and I can like jump to a different position in my clip. I can press crop, and immediately I don't need to see all the rest I recorded, just focus on what I just recorded. Now, of course, at all times I can jump into the device mode and start like maybe tweaking my kick drum here. Automations can all be recorded. Then I could jump into a situation where I start maybe recording a hi-hat, and I could use a repeat function. So there's a dedicated button here for repeat functions. Over here, I can decide which part of my loop, which section I actually want to play. So I could decide only this section here. You can tell it used to be before 3 sections. Now I'm just focusing on this one. So of course, again, everything is all the parameters within my drums I can change or record automations again. I could double this loop to make it a longer loop, so I can make some changes maybe in the second half of the loop so it doesn't sound so repetitive. At all times I could use quantification modes. Just press this button here, and up here you even see the amount of quantification. As soon as I release the button, it will follow the amount I chose here. So I could say like, nah, just want to be a bit closer to the grid. So release the button and it's quantized. Next up, maybe I'm adding a bit more percussion sounds to this. Just so you see it again, I will use the capture feature, which means I can overdub. I can play along to what I'm playing, maybe just trying to find an idea. So I didn't press record, but I felt like this was pretty cool. Maybe I should see what it was. So I can either on the screen, I show you later, or here on the push, just press the record button, new, and here it is, like in its full glory, my MIDI track. อยากอธิบายเรื่องของ Capture Mode Capture Function มันจะเป็นมาจาก Ableton Live 10 เท่านั้นนะครับพอเรากดทดลองไปเรื่อยๆแต่เรายังไม่กดอัดแต่ว่าคอมพิวเตอร์มันจะจำไปแล้วว่าเราเล่นไปบ้างพอกดปุ่มปุ๊บมันจะมาให้หมดแต่ที่เราทดลองเมื่อกี้เลย Just maybe that one moment.
I call this feature sort of if you have recording fatigue, if you're just too lazy to press record. For those who are new to this link feature, just going to point it out. As you can tell, right now my iPad is running, yeah, in a certain tempo, and live will now always be in sync. And when I press record, live is actually waiting for the next one to start, and then live will start. So I can just press whenever, in sync. I could change the tempo. This is, as I said, not a live 10 feature, but a live 9 feature. Could change the tempo within live. In my app here, Trick Track, it's a third-party app, has nothing to do with Ableton. So the app runs in sync. A live 9 feature, yes? What I like to do is, quite often, in order to have more variations later, I want to remind myself to create lots of scenes, meaning lots of audio clips or MIDI clips which all work together in one line. So once I press Shift and duplicate, later on, once we look into my actual project, you will see I keep creating more and more scenes. Maybe I want to have more variations. Because right now it's just idea creation. Maybe later on I decide this hi-hat was terrible. Yeah. ก็ขออธิบายนิดนึงนะครับโปรแกรมที่เขาใช้ในแอปก็คือตัว Trick Track นะครับซึ่งมันลิงก์กันไปหมดระหว่าง Ableton กับ Ableton Push นะครับ So now I'm just going to program another kick. Maybe I didn't like the one before, but I didn't erase it. It's still there. So what I do is I'm just going to place it right now into... I'm doing this for people who don't know the push controller. Again, it's not a live 10 feature. But so I could now use the step sequencer up here and just place the samples into it.ก็ถ้าเกิดว่าเขาจะสร้างแทร็กซ้อนขึ้นมาก็สามารถสร้างได้เลยครับใน Step Sequencer ในหน้าของ Push นะครับน่าจะเป็นใช่ครับก็เป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับถ้ามา9ของตัว9จะไม่เป็นแบบนี้นะฮะ Alright, so now I will introduce another feature of Live 10. Since I have something like a beat going here, I will open up a new device called Drum Bus. ก็ฟีเจอร์ใหม่นะครับชื่อว่า Drum Bus นะครับโชว์ให้ดูนะครับ So I don't know if you can see that on the screen, but I have a group here which is for all my beat elements. So that includes even the app running into my sound card here. This percussion, this little percussion thing I recorded. So this is my group, which is called Beat. So this is where we're going to import Drum Bus now. So I just push Add Device. And later we get a closer look into Drum Bus, but you just have to imagine it's something you might have been able to create with lots of different devices, but Drum Bus allows you to get a warmer sound on drums. So right now it's opened up. It just gives me a few options to manipulate my drums here. So I could increase the amount of transcendence. That's when a signal starts in an audio waveform. You can tell what happens to the beat. Or I could create very fast, I could create more low ends by using the boom amount. ก็ใน Drum Bus จะมีหลายฟังก์ชันที่สามารถปรับแต่งเสียงกลองให้เราให้มีพลังมากขึ้นให้มันใหญ่มากขึ้นมีฟีเจอร์เหล่านี้เพียบเลยนะครับ What I also really love is that I'm able to quickly change the frequency of my low ends, which is very, very, very great, and it saves you a lot of time when you're working in a mix and you just realize my kick drum, the low ends, have nothing to do with the harmonies I'm working in.
So here I can quickly tune my low ends. Yeah. สังเกตว่า boom frequency นะฮะสามารถที่เราจะปรับจูน frequency ด้านย่านเบสให้มันได้อย่างที่เราต้องการนะครับ So I'm quite happy with the beat right now, and I'm going to. This is just on the side. Just gonna duplicate my scene here again, so later on we have more stuff to play around with, more audio and MIDI clips. ก็โอเคมาแล้วเขาก็ดูพิเคทมันในซีนที่เขาทำขึ้นมานะครับเพื่อสร้างต่อไป And I will jump to a Wavetable, which we will get an in-depth presentation by Nap. But right now I'm just going to play around with it a little bit, and I'm going to use a new sequencer mode within Live, or for the push, which is melodic sequencing. So right now all 64 pads are just ready for me to play. Again, I could use the capture mode just to see what I'm almost goofing around here. Let's see if maybe there was something which was cool. So I can press capture. And as you see here, even though I didn't press record, it's all there. ก็ Wavetable นะครับเป็นซินตัวใหม่ที่อยู่ในอัลบั้มตัวไลฟ์10นะครับเขาก็เหมือนเดิม Capture Mode เล่นไปเลยครับลองหาไอเดียใหม่ๆแล้วก็กดปุ๊บมันก็มาเลยนะฮะ It's like the secret service in a digital audio workstation. But I didn't like it, so I'm just gonna press new. It's all gone. And I'm going to get into this melodic sequencing mode, which is a new feature. Feature melodic นะครับ Sequencing Mode Press layout twice, and now this looks very similar to drum sequencing. So up here I have a sequencer, and down here are my notes. And I can just press this note. This one I want to have here, and maybe here. This tone. To manipulate my sound here a bit more, I will immediately throw in another device, which is called pedal, which is sort of moduled after 3 guitar pedals. But of course, when it comes to pedals or when it comes to any device, it's advisable to use them for what they are not made for. Yeah? So just experiment. You can even throw it on a vocal track or whatever. Just don't think in boxes. กลับไปเป็น pedal mode นะครับซึ่งอาจจะเป็นแบบกีตาร์หรืออะไรก็ได้แต่ว่าให้เราหยุดออกจากกรอบไปเลยนะฮะลองเล่นกันดูนะครับจะลองให้ดูนะฮะ So now I open it up. I can easily give a bit more sub to it. Change the distortion on it from overdrive to fuzz to just a normal distortion. ในภาพแบบเอฟเฟกต์ก้อนของกีตาร์เนี่ยนะฮะก็เอามาใส่ในนี้เลยนะครับ And now I'm just gonna listen to this thing solo. Now we'll just show you just a few things with a wavetable before Nap will show you all that a bit later more in detail. So the beauty about Wavetable is that we are using wavetable synthesis, which means the very basic ones you know, like the chainsaw or the square one. So these are, as you can see here in this picture, right now it's morphing through a couple of very basic wavetables, waveforms we all know. Something round, something more square, or like something like a shark. Wavetable มันเป็นตัวเว็บตัวใหม่ซีนตัวใหม่นะครับก็จะเห็นว่ามันจะโชว์หน้าว่าเว็บไซต์เหล่านั้นเป็นลักษณะแบบไหนจะเป็น saw wave หรือจะเป็นแบบ square wave นะครับ So just scrolling quickly through it, just so you see that it's quite a big amount of wavetable forms. So these are more complex wavetable forms. And I can change the position within my wavetables here.
So there's many, as you can see. But please hold on and listen to that when Nap gets to introduce it to you. What I would just like to do is, I would like to just introduce the modulation matrix to you, so you can see what I can do to just modulate and come up with a more unique sound, which is me. So here, in this mode, it's called the matrix. I can use different forms to actually manipulate functionalities within this synthesizer, which uses two oscillators. So for example, right now I'm using the oscillator position, which I just showed you earlier. 1 second, sorry. ตัวนี้ของเวฟตัวนี้จะมี2 oscillator นะฮะหรือ oscillation ในการที่ผสมเสียงนะครับเขาจะหาเสียงเป็น So right now it's going through my wavetable, and I can decide that it just uses an LFO to go through this wavetable, yeah? As you can see now it's just slightly moving up and down. But I could immediately also say this frequency here, I'm just also going to add it to my matrix, so I can maybe use an LFO to control this frequency here. ฟังก์ชันนี้คือเรียกว่า Magic Mode นะครับ So now the frequency is also controlled by an LFO. And to this sound, I want to add another pad. This pad is a new preset within Live 10. So Live 10 comes with a very, very big new amount of presets. ก็จะเพิ่มแพทต่อไปก็เป็นแพทที่เป็น preset ที่อยู่ใน Ableton Live อยู่แล้วนะฮะเป็น synth pad นะครับ So again, I just use capture. And I'm going to use a new device from Live 10 called Echo, something I'm very, very excited about because I'm really big on dub and dub tech and dub house and all that. So the element of dub is very important to me, using effects to create atmosphere, to create space. ฟีเจอร์ใหม่ครับเรียกว่าตัว Echo นะฮะก็เหมาะกับแนวเพลงแนวดับของเขานะครับเพื่อให้สร้างเสียง Echo เสียงอะไรอย่างมากนะฮะมีหน้าตาเห็นด้วย So again, the visualization of this device is nicely done, so I don't really need to look to my laptop here. So it's split up in the actual timing for the delay, which is here, so I could change that. Just gonna solo that for a while, just so you can hear its functionalities. I could easily just change the
frequencies or automations onto it.ซึ่งหน้าจอบนโพสแสดงผลออกมาได้โดยไม่จำเป็นต้องมองที่จอคอมเลยฮะ And last but not least, I will also show you sort of visualization of audio clips on the Push 2. So I have an extra track right here where I'm going to use this audio clip of a shaker, import it right here, and press play. Again, something new with the Live 10. The visualization of your equalizer is finally on this little display right here. So, just gonna solo it. As you can see, going to automate that too.ซึ่งตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันใหม่ของตัวนี้เหมือนกันนะครับซึ่งเราสามารถมา edit ในหน้าของคลิปเสียงแต่ละคลิปที่เราสร้างขึ้นมาได้เลยนะฮะ So I'm quite happy with this right now as it is. Gonna press stop for a while. So this is my phase where I didn't want to talk too much. I know I actually could talk quite a bit, and I hope most of you understood what I was saying. Thanks to T for translating so far. And now I would like to jump into my slow down, a bit more in-depth mode, where I will also look a bit more at the screen itself. So right now I'm just gonna record my little trick track mode here, so I have a bit more material to play with to move over to my arrangement view. โอเคครับก็ต่อไปจะมาอยู่ในจุด in depth นะฮะก็จะขับมาสู่หน้าของ arrange view นะครับอันนี้เป็น trick view นะครับ So now I'm going to switch, so you don't need to see my push controller so much. How's everyone doing so far? Good? Good. So here it is in its full glory. So I always like to point out that it was fun not to look at the screen in the beginning, that I could just focus on my controller. I like to be hands-on. It's way easier for idea creation. And I'm very aware that sort of your creative juice is what it's really all about. This software helps you, but it's all here. And in your hands and your ideas is what matters. ก็การสร้างสรรค์มันก็อยู่กับนะครับอยู่ในหัวเราเนี่ยในสมองเรานะครับไม่ต้องกังวลกับหรือโฟกัสที่ซอฟต์แวร์มากนะฮะ So, as I said in the beginning, I try to create as many scenes as possible. So a scene is always sort of in the horizontal line, going all the way across. Right now, there you see a few random numbers, more to say. So there's a number 16, let's say. So that's one scene going across. That's what we hear when I press play right now. That's one scene. Yeah. ก็วิธีการสร้างเพลงของซีนะครับคือว่าสร้างคลิปเยอะๆและสร้างซีนที่เป็นไอเดียเก็บไว้นะฮะ So that's one scene. นี่คือหนึ่งซีนของเขานะครับ
Now, in order to show you a bit more what happens in the arrange view, because the arrange view has a lot of new features, I'm going to record what I have here into my arrange view. And I might even jump a bit through a few of my scenes to maybe I even have something like an intro there. I don't know. Yeah? ต่อไปก็จะไปสู่หน้าของ arrange scene นะครับแล้วเขาก็อาจจะลองทดลองในการที่เอาซีนนั้นซีนนี้ผสมอยู่ในหน้า arrange scene นะครับไอ้หน้า arrange view นะฮะ Okay. So I'm just going to check what the first thing does. I can turn the link off now. Just keeps waiting for my iPad, but I recorded that already, so I'm just turning this link off. For those of you who have no idea how this link thing works, it's basically using a network, which I created, in this case, from my laptop, and then my iPad or an iPhone or actually also another laptop could join into this, yeah? ก็คือไอ้ตัว Ableton Link ตัวนี้ครับคือไอเดียคือว่าสามารถทำงานร่วมกับ iPhone iPad หรือคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นที่เชื่อมมาด้วยเน็ตเวิร์กได้นะครับ Okay, so my first scene, I'm just looking back to what I did here. So there's this. And then it jumps. So maybe, yeah, I'm just gonna record this. By the way, Live 10 has redone the whole metronome. So the familiar sound you all might know is that mean little thing. So now I can like also just change to a woody sound, which I like a lot more. I'm just going to turn the volume down of that metronome. So it's a small feature, but you know, maybe people really got annoyed with that click, clock, clock. So right now I have a lot more control over my metronome. It's just a little side note. So I could also change the way it sort of works, so it sounds maybe easier for you to play along to some of your ideas. Okay, so now I'm going to record some scenes into the arrange view. For those of you who don't know, this is my session view. It's a non-linear view. Yeah, it's very different to other digital audio workstations. And then if I push tab, I jump to the session to the arrange view, which is working in a linear way. So it starts somewhere and it ends somewhere. ก็ของ Ableton จะมีอยู่สองหน้าวิวนะก็เป็น section view ที่จะมีสร้างคลิปนั่นนี่นู่นสร้างซีนไว้แล้วก็หน้านี้อาจจะชินกันว่าถ้าเกิดใครใช้ Pro Tools หรือว่าใครใช้ Logic หรือ Cubase ก็จะเป็นแบบ linear view แบบนี้นะครับหรือว่า arrange view ที่จะเอาพวกเสียงที่ทำในหน้าคลิปอัดลงไปในหน้านี้นะครับโชว์ให้ดูนะครับ Okay, 1 second. My echo is still going crazy here. That's the beauty of it, about it. So, okay. So now what I will do is I'm just going to press record and I will start recording my scenes slowly, step by step into the arrange view. So I can jump over to the arrange view. And it's recording here, yeah? I don't know what we did there. Maybe just until here, right? So now, in order to play this back, I'm pushing this little play button up here, which then allows me to jump into my arrange view. And now I'd like to introduce a few changes. There's a huge amount of changes when it comes to the arrange view. ต่อมาเขาจะอยากจะแนะนำสิ่งฟังก์ชันใหม่ๆที่อยู่ในหน้า arrange view นะครับ I call these very essential workflow improvements, which
if you are not new to live, of course you found your way to do all these things the way they were before, but these will save you a lot of time. ก็ถ้าเกิดใครใช้ไลฟ์อยู่แล้วครับไอ้ฟังก์ชันเหล่านี้มันทำให้การทำงานในไลฟ์มันจะง่ายแล้วก็ประหยัดเวลามากๆเลยครับ So a very simple one is in order to create fades, you don't have to sort of go right-click on the file you want to create a save, a fade in on, and then you go to fade, and then you do the fade. Finally, all you do is you hover over your clip, and it has these squares in all the corners, and you can just do a fade. Haha. ถ้าเกิดในตัวเก่าก็จะต้องคลิกเข้าไปในตัวเวฟมาแล้วก็สร้างเฟดตอนนี้คือแค่คลิกตรงมุมก็สามารถเฟดอินเฟดเอาได้สบายๆเลยครับเร็วมาก Another big time saver is the new functionalities when it comes to zooming. Yeah, especially when you do a lot of editing in a song. It was driving people crazy to sort of use the scroll of the mouse to go in and out. You had to go to the top part here where the magnifying glass comes up and then do this. And my trackpad is not even that good anymore. So sometimes, especially working with other people in the studio, it was a very annoying thing. So what happens now is I just say I would like to see this one here a bit bigger, this part, and I press Z and it will just zoom in, yeah? ถ้าเกิดเป็นฟังก์ชันเดิมฮะก็คือจากการจะซูมอินซูมเอาเนี่ยต้องขึ้นไปข้างบนให้แถบมันเป็นรูปตัวแว่นขยายใช่ไหมครับแต่นี่คือไฮไลท์มันแล้วก็กดแค่ Z right Yeah. กดแค่ตัว Z หรือ Z ก็มันจะขยายในพาร์ทนั้นๆที่เราไฮไลท์ไว้เลยนะครับ Another beautiful new change is, let's say if I split my audio clip here, that's always been just the letter E, and you can split a certain section. What you can do now is if I hold Shift, I can now first of all just use the arrows to move it. Yeah. Then if I hold Shift and pull it here, I can warp it without going to the sample editor. So everything happens just right there on your surface of the arrange view, yeah? So you just shift and then you can see the cursor changing to a sort of square looking thing and you can warp. ก็คือว่าเราสามารถไฮไลท์ปุ๊บกด E ปุ๊บมันก็เหมือนตัดเวฟของเราตัวนั้นนะครับแล้วสามารถกดชิปปุ๊บเราสามารถยืดเวฟหรือหดเวฟได้เลยนะครับหรือการวาร์ปนั่นเอง Just the letter R will reverse things. Or you could also just use the letter Alt or Command Shift. พอกด R ปุ๊บมันก็รีเวิร์สให้เราเลยนะครับสะดวกจริง For fine movements. Now it's not following the grid. Before that, it follows the grid. All right. It's like Command Shift. อ๋อถ้าเกิด Command Shift ก็สามารถสไลด์เวฟไปได้ Very นะครับ fine. Yeah. So these are small things, but they are big time savers, you know. So just erasing a few steps which weren't so necessary. ก็เป็นจุดเล็กๆแต่ว่ามันประหยัดเวลาในการทำงานได้อย่างเยอะเลยนะครับ Now, a really big game changer for me is also multi-MIDI editing, which means I click, let's say, on two MIDI clips at the same time. And down here in my MIDI editor, you will now have a representation of both clips at the same time, yeah? So if I now press up here, I'm editing, just going to loop this here. So if I press both, I can now do multi-editing on MIDI. So I change this.
คือการที่ multi MIDI editor นะครับถ้าเกิดเป็นโปรแกรมอื่นเนี่ยก็สามารถ edit ได้แค่ track เดียวแต่นี่สามารถรวม track แล้วก็สามารถไป edit ในหน้าเดียวได้เลยนะครับนี่ผมว่าเจ๋งมากเลย What I also really use a lot is, or what I'm also very happy about, is the way Live now handles fonts or even the sliders. So the fonts really improved, which gives you a clearer picture. And the sliders now vector. So it means if I also change the size of my window here, or I change the resolution, it's now, it doesn't glitch, or like in each position, I have a sharp font. สามารถปรับย่อขยายหน้าจอได้เลยนะเนี่ย Then of course we use a new color palette, and now the whole clip appears in a color, which will be easier for you to recognize what's going on. Then last but not least, there's a few new themes. So if you look into your theme folder, there's also the dark version. ผมชอบสีนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนสีหน้าจอมันได้เลยเนี่ย Just going to stay in the dark version for a while. So, and what I've been doing first on push, I want to show you a little bit more in detail right now. So we are moving to, let's say, the chords I was playing. So the visualization on push you saw already, and now you see echo here just from the screen. Just going to solo this track and listen to this. So solo this track. Notice the visualization of, let's say, extreme feedback. Now the beauty is, right now, both left and right side follow the same time for the delay, but I could also not be in sync and say this side here doesn't follow the other side. So I can offset it. Yeah. ในหน้าจอของ Push นะครับมันก็จะแสดงผลในตัวนี้เลยนะฮะ Yeah. ครับการสร้าง Stereo Delay ให้มีมิติมากขึ้นนะครับ There's a lot more you can do to the modulation of this delay. To the characteristic, you can use LFOs running through it. So just the delay itself is quite massive. And what I like to point out is, instead of even creating a cleaner sound, I believe with the new features, something like echo, pedal, or drum bass, you're able to get a lot more dirt into your production, which will help you to find a unique sound, right? If we all just work with presets, we all sound the same. ครับก็ถ้าเกิดเราสร้างเสียงให้มันมีเอกลักษณ์คาแรคเตอร์ของเราอาจจะใส่เสียง dirty ไอเสียงขุ่นๆมัวๆเสียงสกปรกเข้าไปในมันนะครับเพื่อสร้างเป็นเสียงของเราเองนะครับ And now, just what we saw first on just on the push itself, I'm gonna just show you the wavetable a little bit. And what I used with the wavetable was pedal. So this is wavetable itself, but wavetable itself will be introduced by NAP much more in detail. Just gonna run it on solo.
So what I described earlier to you right now here, an LFO controls the positioning where I am in the wavetable. And as I mentioned, this is a very basic wavetable form. And this is where all the magic happens. This is the matrix. So I could control the modulation timing and the amount. And just for the sound itself, earlier on I introduced pedal onto this wavetable. So I'm just going to jump to pedal, and that's this tiny little device right here. And as I mentioned, it's modulated after 3 guitar pedals. It allows you to bring a lot of dirt into your production. เราเมนชั่นไปนะครับก็ในการสร้างปรับแต่งเวฟเทเบิลให้มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของเราอาจใส่พวกเอฟเฟกต์กีตาร์นั่นนี่นู่นเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ในด้านแมทริกซ์สร้างการเคลื่อนไหวของตัวเวฟของเรานะฮะ Just to get more dirty here. And as I mentioned, all this runs through pedal. Which allows you to control the bass, mids, highs, jump through 3 different pedal modes, introduce a bit more subs to your production. ก็คุณหน้าคุณตาครับเหมือนในเอฟเฟกต์กีตาร์นะฮะมีเบสมิดเทเบิลแล้วก็สามารถเพิ่มซับตรงนี้ให้มันหนาขึ้นได้ด้วยนะฮะ And then I'm just gonna jump to my beat group, which earlier, if you remember, I threw in the drum bus, which is the other amazing new device within Live 10. ก็กลับไปที่บีทกรุ๊ปนะฮะที่เขาใส่ไอตัวดัมบัสไปแล้วนะฮะจำได้ไหมเอ่ย This is how it looks. And as I mentioned earlier, for example, you could control the amount of transcendence within your group here. Or as I said, the frequency of your low ends, or the amount, and just the drive itself.ดัมบัสก็จะเห็นว่าเรามีสามารถสร้างทรานเซียนให้มันแบบมีกระแทกให้หนักหน่วงได้ขึ้นแล้วก็สร้างบูมให้มันใหญ่ขึ้นได้นะฮะ And last but not least, I'm going to jump to my master channel here. And in here is a very small and simple thing, utilities revamped. It's always been part of life for a long time. But what I can do now is just for a cleaner, better mix, I could easily just turn all my bass mono. I could also just only listen to the bass frequencies itself, just to be able again to have more control about the low ends. Because especially when it comes to club tracks, if you mess up your low ends, it's just not gonna sound good on a PA. ก็ในหน้าไอ้ Master Bus นะครับสามารถเลือกเป็นโมโนหรือสเตอริโอในการฟังเช็คได้และที่สำคัญสุดคือถือว่าเจ๋งมากเลยสามารถเช็คย่านโลได้เลย120 เฮิร์ตซ์นะครับเพราะว่าในการเล่นในขับบางทีถ้าเกิดย่านโลเอ็นเราไม่ค่อยดีเนี่ยฟังออกไปเจอโล PA ที่มีซับหรือเบสเยอะๆอาจจะฟังไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับ And then another thing, because I was just talking about a nice mix you wanted to achieve in your production, you now have a lot more control over your stereo field. So let's say I go to my
drums here, and I could now select split stereo panel, and now I could separately decide what amount comes out of the left side or the right side, which will just help you to get a more beautiful stereo picture. ก็ในหน้าสปิดนี่นะครับสามารถเลือกให้แบบซ้ายขวาได้ไม่เท่ากันได้ด้วยเพื่อให้เกิดสเตอริโออิมเมจที่สวยงามนะครับ Yeah, split. ครับผม For those who are interested, you could also, if you do decide to purchase the suite or your own live suite, you could also, of course, you can make use of the Max for Live devices. So there's also now a new multi-speaker panel, which is great for installations, theater productions, or some clubs have, of course, multi-speaker situations already. ในไลฟ์นะครับจะมีเขาเรียกว่าตัวMax for Live นะครับก็สามารถออกแบบหรือในการใช้กับร่วมกับมอนิเตอร์หลายๆตัวได้อย่างดีเลยนะครับ So that's kind of right now the part of me looking a bit more in depth. Later on, we'll do another summary. And how was it planned? When was the first break? Before. So the idea is right now to have a quick break of 15 minutes. Yes. Then I will jump into my track deconstruction. Then I will quickly pass over to NAP. Yep. So please bear with us. Maybe grab some water. 15 minutes. And again, for all those who came just now, we are so happy to see so many faces in the room. Yeah. ครับผม Welcome. โอเคเดี๋ยวก็จะเบรกสัก15 นาทีก่อนที่จะไปหน้าเซสชั่นของเขานะครับในเพลงเก่าแต่ก่อนอื่นก็ขอเสียงตบมือให้กับคริสเตียนชินด้วยครับเดี๋ยวเราเจอกันที่เบรกก่อนอื่นเดี๋ยวขอพี่รันกล่าวนิดหน่อยกับต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับเพราะได้รับความสนใจอย่างค่อนข้างล้นหลามทำให้ห้องนี้ปกติจะหลวมๆเลยวันนี้ดูเล็กไปเลยนะครับต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับในความไม่สะดวกนะครับครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับเดี๋ยวจะขยายพื้นที่เพิ่มให้นะครับขอบคุณครับก็เดี๋ยวมีน้ำมีขนมโดนัทให้กินนะครับแล้วก็เอนจอยอยู่ในนี้เล่นกันได้เลยครับมีจุดเดโมอยู่2จุดสามารถเล่นกันได้เลยหรือเข้ามาถามคริสเตียนพี่นับได้นะครับอีก15 นาทีเจอกันครับผม So 15 minutes, yeah? Yeah แค่15 นาทีนะครับเวลาจำกัด If you have any questions right now in a one-on-one, you're more than welcome to just come to me and ask me questions. Otherwise, later we will also have a Q&A. Yes ก็เดี๋ยวมาเจอถ้าตอนนี้อยากจะมาคุยกับซี่ก็มาคุยได้เลยนะคะตอนท้ายก็คุยได้เช่นกันนะครับ15 นาทีเจอกันครับผม Hey, sorry. Unhappy, I ain't saying that to make you unhappy. Homeboy saying that you're big happy. It's just so happy you can't have me. But you can still have me, but can't keep me. At least not daily and not weekly. More like monthly and more yearly. It's way more comfy and more appealing. Make up lost time when you gain access. Draw hearts, think about me in my absence. Make boasts about all our interactions. Make posts, write about me in the captions. Text new pics to me when you miss me. Video when you're feeling all frisky. When you're next to me, it's a mystery. Baby girl, don't be getting all misty. Oh, here comes the best in the world. I've been known to take a second, take a rest for the girl. If you up next, lift your dress, give it a whirl. When we finish with 100, you gotta take it back to zero. Oh, here comes the bass and the ace. If you with it, we can kick it for a week for release. When I raise up out of your sight, out of your reach, just be happy that we got the opportunity. Preach. Everybody wants now and latest. Now and latest. Now and latest. Preach. Everybody loves now and latest. Now and latest. Now and latest. Know you thinking about security. Show me some maturity. Know you thinking about a family. Don't be getting mad at me. Gotta be a tragedy. Know you thinking about eternity. That didn't occur to me. Still could take a turn with me. Hey, all depending on the weather, we can walk in the park. We together, we apart. Just about the millisecond step aside the apartment, but it's a part where you gotta watch for your heart. Doesn't mean that I don't hold you in the highest regard. You can confide and come loud with the guard. Be the compadre and VPs in the part if it's no problem when it's time to depart. Sorry that I can't save you. Can't afford to get stuck. But now my ladies got flavor. And now ladies get sucked up. We can do this thing all way. Can't nobody say jack. Cause now I need to be
ซีขอเสียงให้ซีด้วยครับสำหรับเพลงต่อไปจะเป็นกันdeconstruction ก็หมายถึงว่าเขาจะทำให้ดูว่าเพลงนี้เขาสร้างขึ้นมาได้ยังไงนะครับเพลงนี้ซึ่งเป็นอยู่ในค่ายของเดี๋ยวนะ What's the label called again Now and Later เพลงนี้ Now and Later นะครับจาก So Now and Later came up about a year ago. I recorded it with this MC from Stone's Throw, the label mostly famous because of people like Madlib and Jay Dilla. And he played a show in Malaysia, and I passed the beat to him, and then he recorded it in New York and sent me the vocals, and I made the song. ครับก็ทำงานร่วมกับเพื่อนเขาเมื่อกี้นะฮะที่ส่งมาจากนิวยอร์กเลยนะครับไปเจอกันที่มาเลเซีย So right now, the way I show you the project is it's quite cleaned up. I put a lot of things into different groups to have a very clean screen here, and then being able to zoom into the little parts I want to introduce. ก็ดูจากตรงนี้อาจจะดูแบบสะอาดสะอ้านดูแทร็กดูหน้า arrange ไม่ค่อยจะดูยุ่งเหยิงเท่าไหร่นะครับแต่เขาจะเจาะไปให้ดูและอย่างหนึ่งนะครับผมถามเขาว่าเพลงเหล่านี้เขาใช้ third party ไหมเขาว่าไม่ใช้ทุกอย่างอยู่ใน Ableton ทั้งนั้นเลยครับ So I'm going to open up my beat group, which then is all these elements until the hi-hat here. That's the end of my beat group. So that's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 different channels. The first one is a straight up 808. See the MIDI here. Yeah, I just used a standard 808 drum rack back then from Live 9. ครับก็ในบีทที่กุ๊กบีทของเขาก็มีประมาณอยู่น่าจะ 8-9 แทร็กนะครับเริ่มจาก808นะครับก็เป็นแทร็กที่ฮิตมากกับหลายก้าวนะครับ Then the next channel here features a little bit of snare material, which comes in form of a audio clip. Click on it, you'll see the snare coming in. You can listen to it here. It's sort of like I like these kind of very woody sounds, yeah? So it's actually not even a snare, but I use it, the positioning in the beat as a snare position, yeah, if you listen to it. Oh, here comes the best in the world. I've been known to take a second, take a rest for the. Boom, boom, clack, boom, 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 clack. It's a so-called Makassa beat from Africa, so the programming. So, and what you can notice is I recorded it as an audio clip, which forces me to also commit, yeah? Because the whole thing is, some of my producer friends, they will even have no MIDI at all in the end. Yeah, a friend of mine, Robert Koch on Monkey Town Records, he recently mentioned that in his One Thing for Ableton on the website. It's a beautiful section on the website called One Thing. People talk about little details, little things they do in a way nobody else does them. So he likes to also commit quite often. So that's what I did. I recorded all my snares into one audio clip just because I felt like it, and I never wanted to change its sound. Commitment. Yeah. ก็คือในคอมเมนต์หมายความว่าเขาว่าอัดเสียงมาโดยที่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะฮะสิ่งที่เขาชอบเป็นอัดเสียงแสดงตัวนี้มานะครับ The next element is a few clap sounds. If you open it up, this is actually there we are. It's actually a rack I created. So what I like to do is, in order to I'm not even using all these claps. Yeah. So in order to come up with the claps I like, maybe I, so to say, dump 15 claps into my drum rack, start programming, and then maybe I move the MIDI around and see which clap I actually like. Yeah. You get the point. So you put lots of claps into it. You could do the same with kicks. It's very hard to decide what kick you want to use. So maybe you dump like 20 kicks into the drum rack and then just scroll through and use your ears. ก็ไอเดียเทคนิคของเขาก็คือก็ในดัมแร็กก็คือไม่รู้จะใช้แคปตัวไหนก็เสียงเอาไปทั้งหมด15เสียงเลยก็เลือกเอาในท่อนบางท่อนใช้เสียงนี้บางท่อนใช้เสียงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ Just going to close this again. Next up is a little bit of sort of hi-hat activities.
which are actually an audio clip. So, sorry, solo. What I do like to do, of course, I get inspirations from sample packs, you know. So in this case, yeah, I went to the Ableton shop and I bought the sample pack sort of for future R&B sounds. And I just grabbed that hi-hat, yeah, like wherever you get your inspiration from, do that. Don't question yourself and don't feel like, hey, maybe I shouldn't use this, somebody else used it. Like, you have the rights to do it, and there's always different possibilities. Nothing will always sound the same. ใช่ก็เขาก็ใช้ไอแฮดเนี่ยจากแซมเปิลแพ็กของ Ableton เลยนะฮะก็คือเขาไอเดียผมอันนึงผมชอบก็คือว่าไม่จำเป็นต้องมองว่าเฮ้ยคนนี้ใช้เสียงนี่บ่าเฮ้ยคนนี้ใช้เสียงนี่บ่าหาเสียงที่เราชอบแล้วเสียงเราใช่นั่นแหละก็ใช่แล้วล่ะครับ So it looks like here I have another just sort of woody-looking sound, or woody-sounding sound, which always comes right before the break, so to say. I'm just going to solo the whole beat group so you can hear the sound where it's positioned. Little things. Nothing special, but I'm a fan of woody sounds. Jungle ก็ชอบเสียงวูดี้นะครับเสียงไม้ในป่าเนี่ย Next thing is something which I imported as an audio clip first, and then I converted it to MIDI. That's why it looks like the stairway to heaven right here. Yeah, it just goes up. For those of you who are not familiar with this technique, I can just show you real quick how I did that. So let's say there's just open a new audio clip, and I'm gonna look for exactly the audio file which I used here, FRB, DRM. Just gonna look for all results. This one is called 150. ก็เทคนิคต่อไปเขาจะ convert จากเวฟเนี่ยให้เป็น MIDI นะฮะเดี๋ยวเขาสาธิตดูว่ามันออกมาเป็นอย่างนั้นได้ยังไงนะครับ Okay, so it's something else, but I'm just going to use that as the example. So I throw this here in an audio clip, and just to show you why this MIDI clip just goes up like the stairway to heaven, as mentioned. So I can do a right click on here, or use the designated button on my push controller, which is called convert, not to a different religion, but to things like you could either convert harmony to MIDI. So you literally could also hum a melody, and then literally use that information to figure out what kind of harmonies that is. But in this case, I used this drum clip here and converted it to drums. It's a 2011 MacBook, please bear with me. And now in this case, I converted to drums, which means it used the same information. This is still the audio clip. It's a Live 9 feature, but I still would like to show it to you. Basically, I didn't have to actually program this, right? Like it's now all MIDI, and it's using a standard drum rack. But yeah, it's the same programming, but I don't have an audio clip of it anymore. I have MIDI. I'm just going to delete this again and show you another way of handling sort of audio files and coming up with something different. Slice new track to MIDI. That's what I used for the track above. Press OK. And boom. Now it looks also like the Stairway to Heaven again. Now it still uses the same sounds. And if I look into it, actually each sound, each sound is here. And each sound uses a little simpler, which is the small sampler within Live.
And instead of like in the old school way, of course, we like sampled from the record and then put it into the sampler and then cut all the little samples and place them to the right MIDI note we wanted. But right now, this was a one-click operation, and there I am with the whole audio clip converted to MIDI. Yeah, that was a long little thing. Do you want to translate anything of that, or? ก็ฟังก์ชันเมื่อกี้นะครับที่เขาสาธิตการสไลด์ให้คอนเวิร์ตระหว่างเวฟเนี่ยให้มันกลายเป็นมิดี้ในรูปแบบที่บันไดสู่สวรรค์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ถ้าเป็นแบบโอสกูลหน่อยๆก็จะต้องแบบเอาจากเรคคอร์ดอัดเวฟลงไปแล้วไปตัดแต่สมัยนี้ก็แค่คลิกเดียวมันก็จะเป็นมิดี้ให้เราแล้วนะครับ The next track again has a bit of shaker things inside, which are heavily EQ'd to just have a little bit of overhead highs in there. Yeah, and why do I sometimes convert audio material to MIDI and why I don't? It's also a workflow thing, you know, there's not always an explanation to it. It also happens how it happens. But in this case, I did it here because I had to do a bit of, like before I converted to MIDI, because I had to do a bit of cleaning up to do. And in doing it this way, I could isolate the sounds. All these are using now sort of a cleaned up, EQ'd version. So it was easier to convert to MIDI because I had more control over the clip. Yeah. But the shaker, I didn't do that. I was quite happy to just use a bit of equalizing on it. Next one, another shaker. So basically, like there's like layers and layers of things to create the beat I like. Some things are very subtle and they only hear them in its full. Like you might even sometimes think, can I even hear it in the rest? But it's actually there. If you listen to it on headphones, all these things do matter. It's just like a good reverb. Like a good reverb, sometimes you feel you can't really hear it. When you turn it off, you know it was there. Yeah. อีกเทคนิคหนึ่งอย่างนะครับเขาก็จะสร้างเลเยอร์ไว้เยอะๆบางทีเราฟังรวมๆเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ยินวะแต่ไปฟังหูฟังดีๆเนี่ยมันจะได้ยินด้วยหรือลองคลิกแค่เสียงนี้มิวไปนะครับความแตกต่างก็จะเกิดขึ้นแล้วนะฮะ So yeah, it continues this little bit of hi-hat moments here and there, which then, as I mentioned, make up my whole beat, which is in this group here. And then, again, coming back to Live 10, drum bass is on here. Homeboy, since that you big pappy, it's just so happy. Only the beat. Turning the drum bass off. A lot more flat. You know, I'm not pushing it like crazy. The speakers are good enough for you to tell. It just enhances. ดัมบัสเหมือนกันเหมือนเดิมนะในไลฟ์10ก็เอาให้เสียงกลองมันมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับมีพลังมากขึ้นด้วย While I'm mentioning groups, I would like to point out that you now can have groups within groups, within groups, within groups, within groups. So I could literally, I'm here now in the beat group, I could now choose the 808 and the snare and just say, put this into another group. So now this sort of again in a group. Why would I do that? Maybe I want to use a certain plugin for the overall drums, as I did the drum bass, but then maybe I want to do a bit of special equalizing on 2 channels so I can save some CPU, combine it in a group, put a plugin there. Yeah? ก็สร้างกลุ่มขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างที่อาจจะประหยัด CPU ของคอมด้วยนะครับหรือก็สร้างเอฟเฟกต์บางอย่างในจุดบางจุดเท่านั้นนะครับ Groups within groups within groups. Okay, so that's kind of the beat. Then a very crucial moment to the song is this kind of Indian sample. Found an interesting sample, threw it into a sampler here, working a little bit with frequency automations. Oops. Just subtle little frequency automations, which just give me a chance to be more human in my productions, I would say. Yeah, I use automations to create subtle changes. ก็
เจอ sample pad ง่ายๆก็เสียงคล้ายๆขลุ่ยเลยเนาะก็ปรับแต่ง automation และ frequency นิดหน่อยให้มันเหมือนแบบมนุษย์เล่นมากขึ้นนะ Next is sort of the most important thing next to the MC. Well, probably the MC is the most important thing in the song, but the bass line is very crucial. So the bass line is not much actually. It's actually a sample. It's not an instrument in that sense. It's a sample from a beautiful pack which I got from Mad Zach. You can actually download it for free on Ableton.com. And then it's a 64 pad. Well, you can't see that anyways, but it's a 64 pad, which means it makes use of all pads on your push. But I'm actually only using the bass sound, and then I'm using a pedal onto it to enhance it a little bit. So at the end of this chain, using a few auto filters and EQing, I'm using the pedal here to give it a little bit of an overdrive, not much. And I'm giving it a bit more subs through the pedal. Yeah. ซัมเปิลเมื่อกี้ก็หาโหลดได้ใน Ableton นะครับฟรีเหมือนกันนะครับก็ขอมา edit นิดหน่อยครับใส่พวกเสียง overdrive แล้วก็มี auto filter มากนิดหน่อยนะครับ Then I always like to spend quite a bit of time on creating an intro to my songs. First of all, it makes it easier to mix. So here in the beginning, I have some very cinematic sounds I got from a pack. It's like 3 Japanese sound designers. And it's just these subtle things in the beginning. I can play it with the rest. You'll just hear like these explosion sounds like. Yeah. So just to create a bit more atmosphere, and then it has something people spend a lot of time on, but uses a little bit of riser. I hate risers normally. I'm not the EDM guy, but it works quite well to show people where the drop is. So now it's winding up. Unhappy. I ain't saying that to make you unhappy. I don't know if you can hear that, but what I like about the drop is how so I'm using a delay on the vocals and stuff, and this delay, here's my return tracks. Then I'm using a sidechain compression on the delay, so when the one comes in, the delay gets pushed down. So I'm just going to play it to you again, and you can notice with the delay is first there, then the big kick comes in, gets pushed down, and comes back up again. Unhappy. I ain't saying that to make you unhappy. It's very subtle, but so it just need to have the space for the kick. ครับก็อธิบายท่อนเมื่อกี้คืออินโทรที่เขาดาวน์โหลดแซมเปลอร์มาจากซาวด์ดีไซน์จากประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ใส่เทคนิคพวกไรเซอร์ที่เพลง EDM ชอบใช้ในการ build up ขึ้นมาแล้วก็ดรอปและที่สำคัญคือเทคนิคในการใช้เชนคอมเพรสเซอร์ที่ใส่ไปในดีเลย์นะฮะเวลาคลิกลงตุ้งเนี่ยมันก็จะกดให้เสียงดีเลย์หายแล้วก็พอคลิกหายดีเลย์ก็ขึ้นมานะครับเป็นเทคนิคที่สนุกดีนะฮะในท่อนดรอปของเพลงของ C นะครับ Next group is all my vocals. Unhappy. I ain't saying that to make you unhappy. Homeboy sense that you're big pappy. It just so happened you can't. Quite often it helps to cut the low ends and in vocals, give more space to your actual bass. I enhanced it a little bit on the top. Make up lost time when you gain access. Draw And I'm compressing it a little bit. Make boasts of all our interactions. Make posts write about me in the captions. Very straightforward. And basically, when I received the vocal recordings from New York, I didn't do too much arrangement changes. His chorus was just at a completely different space. So yeah, there was a
bit of change, and also I cut the verses and I created more verses than he actually kind of recorded the way I arranged it. So to have a bit more time on the song, so it became like the perfect radio length song. It's just right under 3 minutes. Perfect for people's attention nowadays. ก็เพลงนี้เพื่อนเขาส่งมาให้จากนิวยอร์กที่อัดมาก็ไม่ได้ทำอะไรมากก็อาจจะก๊อปปี้บางท่อนที่ไปเพิ่มให้มันยาวขึ้นประมาณ3 นาที So before the vocals jump into the chorus part, I created another audio track here, which has a very funny equalizing going on, which sounds a bit like a telephone. So I'm just going to play it to you, then you can hear. We can kick it for a week for release. When I raise up out of your sight, out of your reach, just be happy that we got the opportunity. Preach. Everybody. This preach sound is sort of in this to also separate it from the rest, because obviously there was a second recording, right? Like first did the one part and then preach. So I EQ'd that in a different way. ครับก็เทคนิคในการ EQ ก่อนที่เข้าท่อนคอรัสนะครับก็มีคำว่า break คำนั้นคำหนึ่งนะครับให้สร้างเหมือนคล้ายๆ radio บูสต์ความถี่กลางๆขึ้นมาให้มันยูนิคขึ้นมาเด่นขึ้นมาใน mix นะครับ And then the most important thing about the song is that my son is in it. My 6-year-old son. I have 2 boys. This is Hansi. Hannes. Everybody, now and latest, now and latest, now and latest. So the story is, and then you can translate, I received the first sort of reference from the MC, and I was just listening to it on my phone. That's all, yeah, just like bouncing my head, because I didn't even need the bass. I mean, it was just kind of cool to hear the lyrics, and the chorus is very catchy. And my son immediately started to sing along, and I was like, it's a hit. This is a good song. Like, he likes it. So I recorded him. It was very easy, like not very hard. He had good timing. So that's my boy. ก็ลูกชายอายุ6 ขวบฮันซี่นะครับก็คือวันนั้นเขาก็ได้มีแทร็กตัวนี้เป็นเดโมฟังทีนี้ลูกเขาก็ร้องตามเฮ้ยลูกร้องได้เพลงมันดีนั่นเลยก็ให้ลูกนี่แหละอัดเองก็ธุรกิจในบ้านนะครับใช้กันเองนี่แหละ Yeah, and then in the master channel, I'm just using a spectrum right here to see all the frequency, my whole frequency spectrum. Sorry. Everybody loves now and latest. Now and latest. And I'm doing a little bit of mastering here myself, even though I have to say it's very important to leave certain tasks to the professionals. So I'm not compressing this song in any crazy way. I'm just enhancing it a little bit to make sure that the mastering engineer already knows where I want to take it. So I think that's quite important to say. ก็เพลงที่เขาก่อนจะส่งไปอย่างนี้ครับก็พยายามไม่คอมเพรสมันเยอะเกินไปนะครับให้มันสามารถที่จะทำไต่ต่อได้มากขึ้นนะฮะ Yeah. And yeah, that's kind of my track deconstruction of this very radio-friendly clubby sound. And yeah, later on, as I mentioned, please ask me stuff. If you don't want to ask in front of everyone, you can also come to me in a one-on-one. ก็อันนี้ก็เป็นการชำแหละเซกชันของเขาว่าทำอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลามีข้อสงสัยอะไรก็มาถามเขาได้โดยตรงได้เลยนะครับ So what we will do now is I will welcome Nap to the stage. It will just probably take 2 minutes to set up his laptop. ครับผม Then he will give you an amazing little look into Wavetable. After that, I will give you a little Live 10 in a nutshell, just to tell you sort of my favorite changes. You also have to understand, you can start setting up. And I can just keep everyone interested in talking. โอเคก็เวลาต่อไปเดี๋ยวให้พี่นับนะครับมาเซตอัพแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็พี่นับจะมาโชว์สาธิตในการใช้ Wavetable ที่ซีเมนชั่นไปเมื่อกี้นะครับก็ระหว่างนี้มีข้อสงสัยอะไรก็ถามกันได้นะครับก็ขอเสียงตัวมือให้ซีสักรอบนะฮะแล้วก็ So you also have to understand there's probably over 200 changes within Live 10. When you look at Live 9, the change to Live 10. And obviously I'm not touching all of them. I'm touching the favorites. But in my nutshell view summary, I will introduce a few more just so you are more keen. ก็จริงๆใน Ableton Live 10 ก็เ
พิ่มฟังก์ชันมา200 กว่าอย่างเลยนะฮะซึ่งอาจจะพูดได้หมดเดี๋ยวหลังจากนี้ซีก็จะโชว์สาธิตอีกนิดหนึ่งนะครับขอ XX เตรียมให้พี่นัทหน่อยครับเตรียมไมค์หน่อยโอเคไม่เป็นไรได้ละ Hello. Okay ครับ โอเคครับก็ขอเสียงปรบมือให้พี่นัทหน่อยครับจากอินเดียดีครับเดี๋ยวผมยกเวทีนี้พี่นัทเลยแล้วกัน พูดภาษาอะไรดีวะเนี่ย อังกฤษไปเดี๋ยวผมแปล ได้หมดครับ Let me introduce myself. Okay. My name is Thosawat Chotiwong. You can call me Nap. I'm certified trainer. Like see we yeah. Yes man. ก็พี่นัทนะครับจากอินเดียบีนะครับก็เป็น ครับ certificate ก็ trainer จากไทยแลนด์ที่เป็นปีเดียวกันกับซีเลยนะฮะ ครับ ใช่ไหม ก็ค่อนข้าง a little bit nervous. You can make it man So okay, let's talking about the Wavetable. This is make everyone crazy because back in the day since Live 7, the Ableton never have a new instrument before. This is a new one. Okay, clap your hand for the new synthesizers. Wavetable. Wavetable นะครับตั้งแต่ Ableton Live 7 ไม่มีเครื่องดนตรีใหม่มาเลยนะครับนี่คือครั้งแรกในรอบหลายๆปีนะครับใน Ableton Live 10 คือ มันต Wavetable ลกเลยพี่พูดภาษาอังกฤษแล้วเราก็แปลอีกที ผม นะ ก็ว่านั่นน่ะ เดี๋ยวจะลองดูนะ Okay. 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 Why we have Wavetable in Live 10? Actually, back in the day, if you think about 70 and 80 music, we think about analog synthesizer, right? And if we're thinking about 90 music, we're thinking about the FM synthesizer. In the Ableton, is going to be like, okay, the first one is analog, right? This is a basics analog synthesizer. You got everything, such as like if you play Moogs, everyone know mini Moog, right? Okay, you got the mini Moog with the analog thing over here. And if you think about the FM synthesizer, we have an operator. That is mean if you want the sound like the Yamaha, the X7, you can make it by use this. Okay, and move forward. For 2000, we have what is this? Oh, we have a sample machine. Okay, and then the new one, we have a granular synthesizer. Okay, if you want, everyone should know about. Everyone can. Did you play the Simpler? Everyone know about the Simpler and Sampler a little bit? No. ก็ No. ย้อนกลับไปเมื่อกี้นิดนึงก็คือ ไม่เป็นไร ตั้งแต่ปีอายุ 80 จะเป็น analog 80 analog sin 90 FM ครับ คราวนี้ขยับมาโลกคอมพิวเตอร์ก็จะเป็น granular sin ครับ หลังจากนั้นมาก็ยุคนี้นะครับน่าจะเป็นยุคของ Wavetable sin ครับ Yeah, you can see in the like plugins called name like Selam before, Massive before. That is a Wavetable synthesizer. And for now, Ableton thinking about this era, it should be a Wavetable. ครับ We should have a Wavetable sin inside. Okay, we put a Wavetable sin. Okay, let's see inside the Wavetable. Okay, what is the basic thing in the Wavetable synthesizer? ขอเปิดนิดนึงนะครับ ได้ครับขอโทษครับมันมีฝรั่งไงไม่เป็นไรเราคุยกันไปเรื่อยๆเนาะโอเคนะครับคราวนี้เบสิกนะครับของ Wavetable Sin มันทำงานยังไงนะครับขออนุญาตเปิดเฉยๆก่อนละกันนะครับจะเห็นว่านี่ผมไม่ได้เขียนโน้ตนะครับผมใช้ Mono Sequencer ใน Mac for Live เล่นนะครับแล้วก็เปลี่ยนแพทเทิร์นไปเรื่อยๆอันนี้ผมใช้อุปกรณ์ใหม่ล่าสุดนะครับใน Mac for Live นะครับชื่อว่า Drum Sin นะครับมันแจ๋วมากตรงที่ว่ามัน separate เสียงคิก snare clap hi-hat ออกหมดเลยแล้วเราก็จะสามารถ modify เสียงเช่นปรับ decay ได้เปลี่ยน pitch ไม่ต้องใส่คิกแล้วใช้ตัวนี้ตัวเดียวจบเลิกเลยนะครับส่วน hi-hat ผมก็เอา mono sin มา random จังหวะเหมือนกันโอเคครับอันนี้เป็นซาวประมาณนิดนึงของ Wavetable นะครับThis is just the demo from the Wavetable sounds and you can create so many of character in the Wavetable synthesizer. If I open this view, this is a basic view of the Wavetable, but it looks normal. I want to try something looks amazing. Yeah.
Clap your hand ครับ Thank you so much Okay let's see what is it what is this This is basically let me choose the basic one okay First the Wavetable scene is come with the two oscillator and inside the oscillator they have a lot of the category of the Wavetable for you and separate by like easy name like basics, collision, complex, distortion. Okay, let's try distortion. And inside the distortion, second choice, you have a lot of Wavetable from the distortion category, such as this one freak. Okay, let's try. This is a sound from the freak Wavetable and you can find okay แป๊บนึงนะครับขออภัยพอดีดีเทลมันเยอะมากผมอยากจะให้ครบทุกหัวข้อจริงๆ Okay you can see and you can find a lot of position in the wavetable that you choose that is mean this button used for change the position in the wavetable And second oscillator, you have same thing like oscillator one. You have the same category, but we choose different sounds. And also the one thing that I really love in the oscillator, they have two functions for showing up the virtualization over here. For now, you can see like linear. If you choose over here, it's not change the sound, it just change like a virtualization to show you this one is polar. It's going to show the wave from inside to outside. Okay, let me create some pattern to show this thing a little bit. ก็หน้าซีนเมื่อกี้ก็จะเป็นเรื่องของซีนนะครับในการ Wavetable มี2 accelerator นะครับก็มี linear ให้เห็นได้ด้วยนะครับก็มี2หน้าตานะครับให้เห็นรูปเวฟนะครับเพื่อความจ้าบของแต่ละคนนะฮะใครชอบแบบไหนพูดแบบนี้แล้วกันนะฮะใครชอบอยากเห็นหน้าตาแบบไหนก็แล้วแต่เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวขอสร้างแพทเทิร์นนิดนึงนะครับขอปิดไอ้ไฮแอดนี้ก่อนโอเคครับเดี๋ยวผมสร้างแพทเทิร์นง่ายๆมา1อันก่อนแล้วกันนะครับOkay and we have a two oscillator for now on I choose the wavetable from oscillator 1 and oscillator 2 already and then you can and then the signal is going to the filterสร้างเป็นเรื่อง2อันครับแล้วก็สัญญาณเสียงก็จะไปที่ฟิลเตอร์ก่อนนะครับ For now we have two multiple filter inside the filter if you see we have a two filter inside the filter we have a filter type like basically low pass high pass band pass and slope and this is circuit you can choose the different sound of the filter by choose the filter circuit we have a 5 circuit over here. What is the filter circuit? Actually, it copy filter style from the real synthesizer, such as Koch MS-20. แล้วก็อีกหลายอันที่ผมไม่อยากพูดชื่อเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อะไรประมาณนี้นะฮะเอาเป็นว่าเลือกมาอันหนึ่งแล้วกันมี2ฟิลเตอร์แรกเป็นเลือกสไตล์ของฟิลเตอร์อันที่2ก็คือเป็นเสียงที่ลองฟิลเตอร์อีกทีหนึ่งเดี๋ยวลองทดลองนะผมทดลองฟิลเตอร์ circuit from MS-20 Koch MS-20 if I open this it's going to have the drive function ถ้าใครอยากทำเสียงหนักๆก็ใช้ drive เลยก็ได้นะฮะOkay let's see inside we have this is a filter circuit and then we have a filter routing this is a very big thing in the wavetable scene
This is filter routing that let you to create and send the signal difference. For the serials, it's going to be like sound from oscillator 1 and oscillator 2 come together and send to the filter 1 and pass to the filter 2 and send to the amps. Okay, this is a serial. Next, for the parallels, it's going to sound from oscillator 1 and 2 and merge and put and separate by going to the filter 1 and filter 2 นะครับ ก็คือ sound จาก oscillator 1 กับ 2 รวมกัน แล้วก็ยิงไป filter 1 filter 2 แยกกัน นั่นหมายความว่าสามารถทำเสียงได้ 2 character เลย อันนี้ผมจะเลือกเป็นอีกตัวละกัน ตัวหนึ่งเล่นโล ตัวหนึ่งเล่นไฮ แต่ตอนนี้คือเสียงจากออสซิเลเตอร์1กับ2รวมกันนะครับ ตัวสุดท้ายสุดยอด split นะครับ for the split function is going to send the oscillator 1 signal to filter 1 and going to the amp and oscillator 2 send the signal to filter 2 and send to the amp separate นะครับ นั่นหมายความว่าอยากจะทำอะไรเพี้ยนๆก็ได้แล้วนะครับลองดูครับ เพี้ยนๆในที่นี้เดี๋ยวลอง I'm going to try something crazy. I'm going to go to the matrix and send an envelope from filter 2 to LFO 1. And then for the filter, frequency for the filter 1 and clicks. Okay, let's see this thing a little bit. It's very interesting. If you see and use another synthesizer before, is they have a lot of the button, and you never know what is it like. What is that, and difference. But in the Wavetable scene, if you want to control, if you want to modulate, for example, I want to modulate the frequency, filter frequency. I just click it, and then is I going to show. If I'm not click it, I click something different like resonance, it change to resonance. ก็คือถ้าเราไม่ได้คลิกเลือกมันก็ไม่โชว์ก็ไม่ต้องงงอะไรไม่ขึ้นก็ไม่ต้องไปยุ่งมันจะขึ้นแต่อะไรที่เรายุ่งเท่านั้นครับนะครับเพราะนั้นใครที่ไม่คล่องเรื่องซินนะครับไปเจออะไรที่มันมึนหัวอย่างแบรนด์อื่นๆมาเจออันนี้ง่ายมากครับนะฮะคราวนี้ผมจะลองใช้ LFO 2 Control Frequency Filter 1 แต่ Control กับคราวนี้ลองเปลี่ยนเวฟบ้างนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือทำให้ดูในส่วนของฟิลเตอร์เฉยๆนะครับmove back to the this view a little bit because it's look easier some things. Okay, if you have a filters, multiple filter, you can see we have a two filter type. Okay, we have you can control type of the filter. We can change the circuit of the filter, and also we can change the routing of the filter. That we have a serials, parallel, and split. And let's see on this view. So we have more sources. In most sources, you can see we have 5 different modulation sources. The first is amp, okay. Second is envelope 2, envelope 3. That is mean we have, actually we have a basic 3 envelope to do some things in the sounds. And we have a basic 2 LFO. But if your LFO not enough, you can go to the Mac for Live. This is a really big thing. If you guys use a Mac for Live in Live 9, when you install a Mac for Live and put the Mac for Live in the track, they are going to open the Mac MSP with the Ableton Live together. But in Live 10, no way. Mac for Live is in the Live 10. That is mean if you put the plugin in the Mac for Live, Ableton Live is going to load
and work like a basics audio effects in the Ableton Live ก็คือไม่กินเครื่องแล้วนะครับโยน Max for Live เข้าไปแล้วใช้เหมือนปลั๊กอินปกติได้เลยใครที่กลัวว่าเครื่องจะดับไม่ว่าตอนเล่นไม่ต้องกลัวนะฮะไม่ดับแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาที่มันกินเครื่องมันก็จะกินเหมือนเราโยนออโต้ฟิลเตอร์ทั่วไปธรรมดาเลยนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะโยนอะไรฮาๆมันๆอย่างเงี้ยฮะก็โยนไปนะฮะเมื่อกี้ผมจะโยนอะไรผมลืมไปแล้วโอเค LFO นะครับถ้าใคร LFO ไม่พอนะครับ inside the Max for Live we have a Max audio effects if the LFO is not enough for you over here you have a LFO if you see I have a 2 LFO actually this is a LFO from the Live 9 let's see LFO for Live 10 it look like this หน้าตาจะเหมือนปลั๊กอินปกติในไลฟ์10นะครับเพราะฉะนั้นโหลดของใหม่มาลบของเก่าด้วยนะครับมันไม่ลบให้นะครับนะฮะเพราะฉะนั้น LFO นี้ envelope ก็มีนะครับลองดูไปต่อครับ Okay you have 5 different modulate sources next is a matrix Okay see tell you before about the matrix already the matrix is used for senseนะครับ although you apply modulation to your parameter that you choose for example that I show you I choose the frequency the filter frequency when I choose is going to show the matrix to control the filter frequency ง่ายไหมฮะง่ายมากเลยนะฮะส่วน MIDI นะครับ next is a MIDI is same like matrix but it's used for a lot of MIDI signal use MIDI signal to control like for example VL is velocity you can use the velocity to control everything inside the Wavetable นะฮะ you can use a note to control and also if you have a controller you can use pitch bend นะฮะ and after touch นะ after ใครไม่รู้ after touch ไหมครับ after touch ก็คือเวลาเราทริกเกอร์ลงไปบนคีย์บอร์ดแล้วกดลงไปได้อีกสเต็ปหนึ่งอันนั้นคือ after touch ไม่ใช่มีทุกรุ่นนะครับก่อนซื้อก็ลองดูด้วยแล้วกันนะครับพูดมากเดี๋ยวขายของนะครับ Okay let's see for now okay I have this sound so but I want to warm my sound a little bit they have a very classic sub oscillator it have a lot of question about the sub oscillator about this you can see they don't have any parameter to select the waveform for sub oscillator because the sub oscillator is going to receive the waveform from oscillator 1 and oscillator 2 go into the sub and use that waveform to be the sub oscillator นะครับก็คือมันไม่มีให้เลือกนะครับว่าจะเป็น sine wave square wave saw wave ไม่มีอะไรเลยก็คือมันจะรับสัญญาณจาก oscillator 1เข้ามาแล้วใช้อันนั้นแหละเป็น sub oscillator นะครับเพราะนั้นผมใช้ตอนนี้ผมก็สามารถเพิ่มแล้วก็จะมี octave มาให้ลดลงไปได้อันนี้เบสิกเท่ากันเดี๋ยวผมเปลี่ยนนี้ก่อนนะฮะโอเคนะเพราะฉะนั้นสามารถเพิ่ม Sound Oscillator ตรงนี้ก็ได้หรือนะฮะเพราะจริงๆแล้วเราสามารถใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเติมได้ในที่นี้ก็อาจจะเอาเมื่อกี้ดรัมบัสนะครับมาช่วยให้มันหนาขึ้นจริงๆดรัมบัสเนี่ยเป็นอะไรที่ซุปเปอร์เจ๋งเลยเจ๋งยังไงเจ๋งเวลาที่ผมสมมุติว่าคุณทำลูปดรัมลูปโยนดรัมลูปมาอันนึงนะฮะด้วยความขี้เกียจเลยนะฮะปกติเราจะต้องมานั่งหาโน้ตของซับถูกไหมฮะจริงๆในดรัมบัสถ้าเมื่อกี้ทุกคนสังเกตกันดีๆแล้วเนี่ยขออภัยนะฮะIf you guys look in deep to the drum bass, you can see they're showing up the note when you move the frequency. See that? That is mean you don't have to do nothing. Just put the drum, and if you want to choose, you just choose the note for your sub kick or sub bass, and then use boom to make it up. แค่นี้เลยฮะก็คือ
มันมีโน้ตให้ดูฮะก็เลือกเนี่ยฮะแล้วก็ดูโน้ตไปฮะโน้ตอะไรสมมุติเพลงเราคีย์ดีอยากได้ซับเป็นคีย์ดีไม่รู้ว่าคลิกอะไรเอาซับไว้ก่อนนะเดี๋ยวนี้ต้องเอาซับไว้ก่อนใช่ไหมแล้วใส่แล้วก็บูมมันขึ้นไปเลยฟืบเสร็จนะฮะได้คีย์แล้วไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปจูนไม่ต้องไปโยนสเปกตรัมดูนะฮะเอาเนี้ยปรับเลยนะฮะมาเลยนะฮะโอเคคราวนี้เราลองมา create เพราะนั้น Wavetable คำถามต่อมานะครับมันทำอะไรได้อีกนะครับตอนนี้ผมได้ซาวนี้แล้วครับ next we are going to see the last one is the unison mode นะครับ unison mode is mean like play many notes at the same time right in the unison they don't have just a basic you can see a lot of the unison style อะไรเนี่ยนะฮะจะเห็นว่ามันจะ create อย่างแรกนะครับ we can choose the voice we choose a basic going to choose a classics mode and then choose voice 5 voice together and then place a mouse to control the percent that we are going to create the unison นะฮะเมื่อกี้ซาวไม่ออกเพราะว่าตลกมากผมไปเลือกอีกแท็กหนึ่งนะฮะขออภัย ว่าทำไมหมุนแล้วซาวไม่ออกโอเคSo now we use the classics mode. Let's try shimmer. See that? Hear that? The sound is different change. And for now it's noise. It's going to create a little noise from voice. Phasings. And next, this one is my favorite. Is position spread. It's going to spread the sound. If you make the sound like a mono sound, if you choose the spread, it's going to expand the sound to stereo. That is random note. Yeah. And for the notes, basics Wavetable since it can play 8 notes in the same time. If you play chord, you can trigger just only 8 notes. And also, if you want to use the grind mode, you can choose to change to the mono style. It's going to play just only 1 note per time. And then you can use the glide mode. But for now, it didn't work because didn't make the note to play with the glide mode. Okay. ขอทำอะไรแบบนะครับง่ายๆแล้วนะครับAnd then I'm going to do my technique is going to duplicate these tracks to the new tracks. And then I'm going to change the note up 1 more octave. But if I want to change the sound 1 more octave, I don't have to put basic like MIDI effect pitch. I don't have to do that. Maybe I can go to the transport and make it up 12 semitone. But this one, I just want to high frequency sounds. I'm going to change the filter and use just only the serial. And create sound a little bit and use the amp. Inside the amps, this is very interesting. We have a function called triggers and loop. The trigger is like it's going to trick the sound when the sound finish when you play the note, and if you have a long note, but the sound is finished already, it's going to stop your sound automatically and waiting for the new note coming. ก็คือสมมุติถ้าเราทำซาวอย่างนี้ไปแล้วเนี่ยสมมุติถ้าโน้ตเราเล่นไปแต่ซาวมาเล่นหมดละมันก็จะหยุดเองจนกว่าโน้ตใหม่จะเข้ามานะครับ
And next we have a loop mode. Loop mode is going to play like loops. The sound is play loop. When the sound is play finish and play it again, it's going to play it again automatically. ประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวผมขอคำนวณนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราใช้125นะครับ ก็เดี๋ยวคำนวณไทม์นิดนึงนะครับ 60,000 ตั้งหาร125นะครับ1บีทนะครับเดี๋ยวหาร2อีกทีขอครึ่งบีทพอ240นะครับโอเคเมื่อกี้ผมจะใส่240เข้าไปที่ตรงนี้มันก็จะเพลย์ทุกๆครึ่งโน้ตเลยลอง play the two sound togetherประมาณนี้นะครับคราวนี้ in the Wavetable this is not delays but is have some things a little bit for my style this is inside the Wavetable and you can see we can create a lot of the position sound by use the different Wavetable everything is going to make it very easier but a little bit inside and passes okay let's see in the oscillator they have oscillator effects if you see in the oscillator and move to below here if you click over here they have effects to modulate the oscillator sound. They have a FM. It's going to modulate sound by use of frequency modulate. Inside you can see the tunes and amounts. Okay, let's see what is the sound like. It's going to help you to create some harmonic inside the sound. And then the classic mode. The classic mode is come with the pulse width. You can see the pulse width inside the, if you think about the analog scene inside the square wave, you can see the pulse width right to control the size of the wave. And then we have here, and then do something crazy. I'm going to use the IFO2 to control the sync effect function over here by IFO2. If it's too fast, maybe I use the envelope tree. Okay. And the last one, they have the modern. In the modern, they have a create effect by use of warp function. Actually, it's a mix between the classics mode and the warp style, the warp function in the Ableton Live. Yeah, it's mixed together. Okay, I have a little technique to use the new effect from the Wavetable, from the Ableton Live 10 is echo. Basically, I love to making the mono synthesizer, make it in the mono. And then I want to expand it to make it bigger. I'm going to make, open the return and make the return track. And then I'm going to choose echo and I make my preset called voice dub. And then I just change a little bit of delay time over here to make it wide.
ก็คือเมื่อกี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็คือไอ้เจ้าตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้ไอ้ตัวเอฟเฟกต์เนี่ยที่มันมีมาให้3โหมด FM โหมดก็คือใช้ frequency มาสร้าง modulation กับไอ้ตัว oscillator classic mode ก็ใช้ตัว pulse มา control ความกว้างแคบของไอ้ตัว wave นะครับและสุดท้ายก็ตัว modern ก็คือใช้ตัว classic นะครับผสมกับวิธีการ warp ใน Ableton นะครับผมสุดท้ายเมื่อกี้ที่ผมใช้ตัวเอฟเฟกต์อันใหม่นะครับตัว Echo นะครับก็คือมาสร้างให้มันมีความเป็นกว้างมากขึ้นนะครับให้มันมีความเป็นสเตอริโอมากขึ้นสุดท้ายนะครับก็คือผมจะสร้างซาวด์หลังบ้านนิดนึงให้มันมี voice นิดนึงผมจะเปิด return track ขึ้นมาตัวหนึ่งผมจะเปิด Echo มาอีกตัวหนึ่งนะครับและผมจะลองใส่เอฟเฟกต์ที่เป็นใส่ซาวด์ที่มีย่านต่ำยิงเข้าไปอันนี้คือซาวด์ที่มาจาก Echo หลังจากนั้นผมจะใส่ให้ซ้ายขวาต่างกันหลังจากนั้นผมจะเลือกเป็นปิงปองก็ได้นะฮะผมมาที่ modulation โทษทีมาที่ character ผมเอาฟังก์ชัน repitch ออกก่อนนะครับเสร็จแล้วมันจะมี ducking mode ducking เนี่ยมันจะเหมือน compress เลยมันจะอัดเหมือน compress เฉพาะเสียงดีเลย์ที่เราทำเอาไว้ใส่เวิร์บหน่อยนะฮะหลังจากนั้นผมใส่ฟิลเตอร์นิดหนึ่งคัดโลหน่อยถ้ากลัวโลมันเยอะไปนะครับ use นี้เลยครับใช้ new one ครับ new function in the utility if the low end is too much you can use the utility new function the bass mono I choose 200 that is mean below 200 is going to play mono sound นะครับอันนี้จ้าบมากก็คือใครทำมาสเตอร์นะครับขี้เกียจมา EQ ย่านต่ำออกนะครับโยนนี้เข้าไปกดปุ่มเดียวเลิกนะครับเรียบร้อยเสร็จนะครับคราวนี้ลองเพลย์2อันนี้พร้อมกันนะครับให้กระเดื่องมันจ้าบขึ้นหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ Wavetable ขอบคุณครับขอบคุณพี่นับมากๆเลยครับสำหรับน่าจะพูดครบทุกอย่างนะครับเหนื่อยพี่2 ภาษาเลยไม่รู้ ผมว่าก็งงกันทั้งคนพูดครับคนฟังนะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับพี่ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนครับโอเคเดี๋ยวต่อกลับไปที่see can you show you show insights already เกือบโอเคเดี๋ยวกลับมาช่วงของ C อีกสักนิดนึงนะครับ back to right ก็ใกล้ถึงเวลาของรางวัลของเราแล้วนะฮะ Is everyone still with us? โอเคไหมครับทุกคนยัง Here? โอเคไหมครับ Okay, we're just going to do a little run through a few things which are new to Live 10. Before we're going to have a lucky draw. Yes, what is that? Yeah. Ooh. I think somebody's going to walk home with a push too. Yeah, and Live 10. Ooh, for free. Free. Okay. So, in my own words, I feel that Live 10 is able to put more control into your hands to shape your sound. อย่างแรกคือสามารถทุกอย่างมันอยู่ในมือของเราในการที่ควบคุมแล้วก็สามารถจัดการกับเสียงได้อย่างดีเลยนะครับ The flow is improved, the accessibility is improved. Yeah. ก็การทำงานแบบพัฒนาอย่างมากเลยทำงานง่ายขึ้นเร็วขึ้น As we saw, a lot of visualization on push 2 has improved. แล้วก็การแสดงผลในหน้าพุท2ก็แบบพัฒนาขึ้นอย่างมากเลยครับ For spontaneous work, I would always want to talk about capture as a very revolutionary new tool ซึ่ง in your ฟังก์ชัน hands. ที่เรียกว่า capture นี่เป็นการพัฒนาอย่าง
ล้ำมากเพราะว่าไม่จำเป็นต้องกดอัดก็กดไปก่อนมันก็จะขึ้นแสดงผลให้เราเห็นเลย Capture นะครับลองเล่นดู What I haven't really touched is the whole improvement when it comes to the library, but that might be a little bit also overwhelming when we just sit here with all these beautiful people. But basically, you have to imagine you can now also create your own way to archive sounds, to like up there. You can now just say, okay, you can have your own way to put things into library. You can say rename and so on. Yeah, so it's a lot of tools you can do. ก็มีไลบรารีใหม่ๆเยอะแล้วก็สามารถ rename ให้มันเป็นแบบของเราเองได้ด้วยนะครับ You have endless undos, which is very important, even after you save. โอ้สามารถ undo ได้ด้วยถึงแม้ว่าเราเซฟไปแล้วนะฮะว้าว Sometimes it's just a mistake, and you press. I know, right? Yeah, you didn't want to save. It's คือถ้าเกิดใช้โปรแกรมอื่นจะรู้ครับว่าเราเซฟไปแล้วแบบชิบหายแน่นอนกลับไปแก้ไม่ได้แต่ตอนของบัตตันสามารถย้อนกลับไปแก้ได้ถึงแม้ว่าเราจะเซฟแล้วนั่นเองนะครับ in a current project, you have up to 10 backups. Yeah, like so at all times there's 10 backups sitting there, so you can jump back to that. อ๋อสามารถแบ็กอัพถึง10 ครั้งเลยนะครับสามารถกระโดดไปกระโดดมาได้ Chase MIDI, that's something, we saw a lot of MIDI notes when Nap was playing here. So, and normally they always have to be played from the very beginning. But when you're working in an arrangement and you're in a little sort of section right here, there might be a very long MIDI note. Right now you can turn on Chase MIDI. And even if you're not at the beginning of the note, if you're like kind of here, you play it, you will still hear that MIDI sound. It's called Chase MIDI. Chase MIDI Yeah. นะครับแจ๋วเลย All your audio files have now a digital timestamp, so it's a lot easier to find stuff. ซาวไอเสียงส่วนใหญ่ก็เป็นพวกแบบไฟล์สเต็มแบบเก่าๆนะครับหาง่ายๆครับไม่ยาก Then, of course, I showed you how automations now work, how you can now work with fades, how your automations click into the grid. ก็พวกออโตเมชันในการปรับแต่งแล้วก็พวกเฟสที่สามารถจัดการในตัวคลิปมันได้หรือตรงเวฟฟอร์มมันได้เลยนะครับ And last but not least, when you now export, you can immediately export your material into an MP3 as well. สามารถเอ็กซ์พอร์ตเป็น MP3 ได้แล้วนะครับเป็น MP3 ที่ถ้าเราเลือก96ก็จะคอนเวิร์ตมาจาก96เจ๋วเลย ส่งงานก็จะไม่ต้องคอนเวิร์ตก็ครับผม Yeah, and as I mentioned, the list of improvements is actually very long. This is a very small print. There's about 200 improvements here, and I hope the ones we introduced to you make you feel excited. ครับก็ Thank you so much. ทั้งหมด200กว่าการพัฒนาของตัวไลฟ์10ครับก็นี่คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับผม Yeah. คำถาม any question Q&A time Yeah, มี I think คำถาม it's Q&A time. ใครไหมครับใครมีคำถามหรือสงสัยตรงไหนไหมเอ่ย As I mentioned, if you feel shy and don't want to ask anything in front of everyone, you can also come later to us, Nap or me, certified trainers, ask us stuff. If we don't know, we're still going to act smart. Yes ก็มาถามกับพี่นับหรือทางซีได้เลยนะครับหลังจากนี้ถ้าเกิดใครอายนะฮะเงียบกิ๊บมีคำถามไหมครับคำถามสักคนหนึ่งมา Maybe then I can have a question. How many producers, how many people in this room consider themselves a producer? ใครเป็นผู้ใช้พูดใครไปใช้Abletonพูดอย่าง 1, 2, 3, 4, 5, พี่ 6, เจ 7, ครับโอเคพี่เจใส่เสื้อไซส์อะไรครับ 8. Good. M โอเคครับ Backpack. เราบอกคนแล้วเขาว่ามีของรางวัลด้วยนะครับพี่เจครับเอาเสื้อจากวัตตันจากเยอรมันครับผมครับใครจะเป็นผู้โชคดีก็มีโอเคhere's question โปรแกรม Ableton Live 10 สามารถส่งสัญญาณมิดิไปผ่านโปรแกรมอื่นๆได้หรือเปล่าครับอย่างเช่น Resorum Arena อะไรแบบนี้ครับขอบคุณมากครับอันนี้ของชอบเลยใช้งานบ่อยก็สำหรับผู้กล้ามีเสื้อให้เหมือนกันครับใส่ไซส์เบอร์อะไรเอ่ย L ครับ L เปลี่ยนชาวสีม่วงเป็นชาวสีขาวแป๊บโอเคครับ
อืม แต่พวกโปรแกรมอย่าง Serato อะไรพวกนี้ซัพพอร์ตหมดแล้วนะครับก็ใช้ด้วยกันได้แล้วก็พวกแอปในโทรศัพท์ลองไปดูในเว็บไซต์ Ableton นะครับขอบคุณมากครับ ใครจะได้ตัวนี้ฮะอุ้ยลิซิต You และ have to have ไอ a really เทม good question for a blue color shirt. When Ableton Live will support the VST3, do you heard about the plan to update to have the Ableton Live to support the VST3? I wouldn't know, see? And I'm still acting smart. But if you want to give us your email, we can find out and just send you the answer. I wouldn't know. But of course, in general, you can use VST and audio unit plugins within Ableton Live. I just don't know about the VST3. Yeah, thank you. Still get a t-shirt. I should give you my t-shirt now. ยังเหลือนี่เขาดูก่อนนะครับหมด What? หาย No more t-shirts? Yeah, I thought Oh. lost some เหลือเดี๋ยวนะครับมีอยู่Oh, another blue one. มีเหลือตัวอีก1ตัวแต่เป็นไซส์ใหญ่หน่อยนะครับสำหรับ XL มันเกี่ยวกับการ installation นะครับคือผมอัปเกรดจาก Live 9 Suite มาเป็น 10 ใช่ไหมฮะทีนี้มันมีตัวพวกที่เป็นตัว instrument ข้างในครับหรือว่าเป็น audio effect หรือ MIDI effect เนี่ยมันมีไม่ครบผมเลยไม่แน่ใจว่าตอนลงผมคือลงผิดหรือเปล่าถ้าอันนี้ new function เลยนะครับสำหรับทุกคนนะครับเข้าไปที่แพ็คนะครับตอนนี้ไม่ต้องงงเลยนะครับว่าเรามีอะไรไม่มีข้างล่างจะมีอัปเดตให้เลยว่าเรายังไม่ได้โหลดอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเช็คตรงนี้ได้เลยครับคือผมเช็คแล้วแต่ว่าในตัวของใน instrument เนี่ยมันไม่มีบางอันอย่างเช่นพวกอย่างผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันใช่พวก preset ในข้างในที่มันจะมีทั้งหมด41อันมันต้องมีทั้งหมด13รู้สึกว่าใน audio effect จะมี41ใช่ไหมครับแล้วก็ในตัว instrument จะมีทั้งหมด13แต่ว่าผมจะมี12เหมือนจะขาดไปอันนึงอะไรประมาณนี้ครับผมเลยไม่แน่ใจว่าตอนลงมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าผมมันจะเอาแพ็คไว้ในฮาร์ดดิสก์ลูกหนึ่งในผมมันมีฮาร์ดดิสก์2ลูกในคอมเครื่องเดียวแต่ว่าตัวซอฟต์แวร์จะลงอยู่ใน SSD แนะนำว่าตัวซอฟต์แวร์ทั้งหมดเนี่ยลงรวมไปในคอมเครื่องเดียวส่วนที่เป็นแพ็คนะครับที่เป็นพวกแพ็คพวก V2 อะไรพวกนี้ลงแยกได้ครับเดี๋ยวลองเปิดดูอีกทีนึงก็ได้ครับขอบคุณมากครับถ้าไม่ได้ลองinstall ใหม่อีกรอบเย่ขอบคุณมากครับพี่ครับขอคำถามสุดท้ายครับเหลือ1ตัวI would like to ask about I want to make a comparison between Push 2 and Akai MPC 40. What is the major advantages for Push 2 over the Akai APC? Well, first thing comes to mind, everything is already mapped, yeah? You don't have to put in any work. Every button is named, everything is really tailored and is Ableton made. So that's the huge difference, you know. Then of course, yeah, the Akai has faders and stuff. So, but it's kind of built like a tank. So it's very stable, very solid machine, and it's tailored to the software itself. I think the APC 40 just to use for control some basic functions. Add the play clip, stop clip, and some effects and fader. But for the push, you can go every function inside the Ableton Live on the screen. Yeah. On the screen. เสื้อมาจำกัดมากนะครับก็หมดแล้วแต่เพิ่ม question ให้เมื่อกี้อ๋อหลายคนจะกังวลว่าใน APC มันสามารถคอนโทรลทุกอย่างในหน้าเดียวกันได้แต่บน Push เนี่ยถ้าเราไปสวิตช์เปลี่ยนหน้าเนี่ยมันก็จะไปสู่ดีเทลของหน้าอื่นๆถูกไหมครับ
อันนี้คือทำให้ทุกคนคิดว่าอย่างนี้เล่นก็ดีเจเล่นอะไรไม่ได้นะครับแนะนำให้ใช้ Mac for Live นะครับ Mac for Live ที่ชื่อว่านะครับที่ชื่อว่า Map 8นะครับใน Map 8เนี่ยเราจะสามารถแมปอะไรก็ได้ผมกดแมปผมแมป Fader Volume ผมแมปอันนี้อันนู้นอันนั้นไม่รู้แหละแต่คราวนี้ can we switch the screen to the push yeah Okay, on the screen you can see they have macros, X macro knob นะครับ and then I can choose to control the fader that I'm mapping into the Ableton software เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถใช้หน้านี้คอนโทรลอะไรทุกอย่างพร้อมกันได้เลยและถ้ามันมีหลายปุ่มก็เพิ่มเข้าไปแค่นี้แล้วเดี๋ยวบน push นะครับมันจะขึ้นเป็นให้เรียกว่าจะเอา map X ตัวไหนใช้ตัวไหนอย่างนี้ได้เลยแจ๋วนะครับโอเคครับแจ๋วเลยครับแจ๋วโอเค Thailand is one of the few countries in the world. There's a limited number of countries where Push 2 comes with Live 10 Suite. So that's a really big bonus. ก็เป็นประเทศเราเนี่ยประเทศแล้วที่มีพุชกับมากับโปรแกรมนะครับประเทศเดียวเท่านั้นนะครับทั่วโลกมีแค่เรานะฮะมีของไหมครับมีครับผมใช่ แต่ใกล้หมดแล้วนะครับโอเคก็ขอบคุณพี่นับด้วยครับสำหรับคำถามดีครับแล้วก็คริสเตียนด้วยโอเคในเวลาต่อไปนะครับผมอยากจะเรียนเชิญเดี๋ยวทีมงานครับทีมงานกล่องลัคกี้ดออยู่ไหนเอ่ยใกล้เวลาสำคัญที่สุดแล้ว Do you have any sound like for the exciting Okay Next I would like to invite Mr. Sean come to do pick the lucky door for us Close your eyes. Okay. Don't open yet. Okay. Next, I would like to Mr. พี่โจครับร่วมกันแจกกับพี่ชอนหน่อยครับพี่รันครับผมมาโชว์ให้เห็นเลยนะครับว่ามีตัวเป็นๆจริงๆตัวนี้ใครจะเป็นคนได้ไปนะครับ Live 9 Suite included. Yes. Live 10, sorry. Says live now. ด้วยทอธงนะครับเบอร์โทรลงท้ายด้วยเลข6นะครับลุ้นนะครับคุณธนพัฒน์ครับผมธนพัฒน์แสงสุตะโกคุณบอมนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันครับผมโอเคยินดีด้วยครับยินดีด้วยมากๆเลยนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมนะครับก่อนอื่นอยากให้พี่รันกล่าวอะไรนิดนึงสำหรับงานนี้ครับผมครับก็อย่างที่ผมกล่าวไว้ตอนแรกนะครับว่าจริงๆผมอาจจะเข้าใจผิดไปแล้วเพราะว่าเคยบอกว่า Ableton Live อาจจะไม่เป็นที่คุ้นเคยของคนไทยเท่าไหร่แต่ดูจากจำนวนคนที่มาวันนี้แล้วผมว่าคนไทยสนใจมากๆนะครับก็ผมว่าจะช่วยทำให้เราพัฒนาวิธีการทำเพลงแล้วก็ Ableton Live ก็มีข้อดีทั้งการ produce แล้วก็การเล่นสดนะครับผมว่าเอาเทคนิคเหล่านี้ที่ได้เรียนรู้เพิ่มเนี่ยนะครับไปปรับใช้กับทุกท่านได้นะครับขอบพระคุณทุกคนมากเลยนะครับแล้วก็ขออภัยในเรื่องข้อจำกัดเรื่องพื้นที่นิดนึงนะครับเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างไม่คิดว่าจะทุกท่านจะให้ความสนใจขนาดนี้นะครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณทุกคนก่อนอื่นอยากจะรวมตัวกันถ่ายรูปกันสักหน่อยนะฮะสำหรับให้เป็นเกียรติกับทางทีมงานนะครับก็เดี๋ยวอะไรนะฮะตากล้องอยู่ในนู้นแล้วถ่ายมาทางนี้เลยครับรบกวน move ทุกคนทีมงานครับรบกวนช่วย move เก้าอี้หน่อยครับผมแล้วก็หลังจากนี้สามารถยังทดลองจุดเดโมนของเราก็ได้หรือจะมาคุยกับซีกับทางพี่นับได้ด้วยเช่นกันนะฮะ